Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian kita dalam kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini, InsyaAllah ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, dan memberikan kepada kita syifa dan afiat dan kefahaman dalam agama, dan mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Maka kita masih berada dalam bab ini, salat al-istisqa. Dan pada minggu yang lepas ini kita sedang membicarakan hadis berkenaan yang ini dengan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an, yang mana diriwayatkan oleh Anas bin Malik, seperti mana penulis ini menukilkan, wa an Anasin anna Umar radhiyallahu anhu kana idza quhitu yastasqi bil Abbas bin Abdul Muttalib wa qala Allahumma inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyyina fatasqiyana wa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyyina fasqina fayusqawna. Rawahul Bukhari. Hadis ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, yang mana beliau membicarakan ini tentang Sayyidina Umar Al-Khattab ini melakukan tawassul dengan pakcik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dalam keadaan kemarau, yang mana dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan hujan ataupun mendapatkan air. Maka beliau mengatakan, kami biasanya melakukan tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sekarang ini kami melakukan tawassul dengan pakcik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Abbas ibn Abdul Muttalib. Minggu lepas saya ada membicarakan sedikit berkenaan dengan hadis ini, cuma disebabkan masa tak sempat saya nak membicarakan dengan lebih sedikit, memandangkan soalan ini seperti tawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun tawassul kepada kaum salihin, seringkali ditanya di dalam masyarakat kita. Maka saya akan menerangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan tawassul. Kita dalam Islam, apabila kita mengatakan kita melakukan tawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun tawassul kepada orang saleh, maksudnya adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita menyebut nama mereka. Seperti mana kita mengatakan Allahumma bijahi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam istajib du'aana. Ya Allah, dengan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka engkau kabulkanlah doa kami. Ini adalah misal tawassul. Begitu juga tawassul dengan orang yang saleh, seperti mana dilakukan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, yang mana kalau kita lihat di sini beliau mengatakan inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyina. Kami bertawassul kepadamu dengan pakcik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat berkenaan dengan tawassul, sentiasa dalam bahasa Arab digunakan ba di sini. Menggunakan ba di sini. Maka ini menunjukkan sebab. Seperti mana kita mengatakan kita menghilangkan haus dengan air. Kita menghilangkan haus dengan air, tetapi bukan air yang menghilangkan haus. Allah Subhanahu wa taala yang menghilangkan haus, tetapi air ini dia adalah sebab. Air adalah sebab. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala, dia yang mengkabulkan doa. Dia yang mengkabulkan doa. Dan dia mengkabulkan doa dengan sebab ibadah, dengan sebab kita menyebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab kebaktian kita kepada ibu bapa. Kadang-kala Allah Subhanahu wa taala dia mengkabulkan doa dengan sebab ibadat kita, dengan sebab keimanan kita, dengan sebab apa yang kita melakukan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah asbab. Tetapi yang mengkabulkan doa, dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu juga bila kita membicarakan tentang tawassul, kita bertawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini bukan maksudnya Nabi yang mengkabulkan doa kita. Bila kita melakukan tawassul kepada orang salihin, bukan maksudnya orang salih itu yang mengkabulkan doa kita. Yang mengkabulkan doa adalah Allah Subhanahu wa taala, tetapi orang salih menjadi sebab.
Sama seperti kita bertawassul yakni kepada orang saleh, sama ada mereka sudah hidup ataupun mereka sudah yakni meninggal dunia, yang mana saya akan bicarakan dari selepas ini. Saya secara umum kita mengatakan maksud daripada tawassul adalah at-talabu minallah, iaitu dia adalah doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab kita mengatakan tawassul yakni dia bukan yakni syirik, yakni bukan maksudnya kita melakukan tawassul kita berkeyakinan yang ada sesuatu selain Allah yang dapat memberikan kesan, itu terjebak dalam syirik. Tapi maksud daripada tawassul adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menggunakan asbab. Ini yang diperintahkan oleh Allah, ini yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini yang dilakukan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Maka beliau berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bertawassul kepada pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kenapa yakni beliau melakukan sedemikian? Kenapa yakni tidak terus yakni beliau berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa sebut Abbas, tanpa sebut yakni Abbas bin Abdul Muttalib? Ini kita nak faham perkara ini, bukan kita nak kritik ke siapa. Abbas yakni ibn Abdul Muttalib yakni daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti yakni Sayyidina Umar Al-Khattab. Dan dia merupakan daripada pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni daripada keturunan yang mulia. Maka kenapa Sayyidina Umar Al-Khattab, dia sebagai seorang sahabat Nabi SAW ini, sebagai khulafa Rashidin, tentu sekali doanya mustajab. Tetapi dia bertawassul yakni kepada pakcik Nabi SAW, yakni daripada sebabnya adalah seperti mana kita mengatakan, yakni ini adalah daripada asbab, yakni bila kita berdoa ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, daripada asbab doa kita dikabulkan adalah dengan kita menyebut nama seseorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita ini perkara ini, bahawasanya para anbiya dan mursalin, begitu juga dengan para salihin, mereka ada kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan nama-nama mereka apabila ini disebut dalam doa boleh menjadi sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan doa kita, ikraman limutawassali bih, sebagai satu kemuliaan Allah memberikan ini kepada mereka. Jadi perkara ini jemaah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, harusnya kita faham bahawasanya para anbiya, para mursalin, para salihin, mereka ada kedudukan yang mulia di sisi Allah. Ini perkara yang sangat penting, ini kita memahaminya dan kita mengajar kepada anak-anak kita, agama kita memuliakan awliya Allah Subhanahu Wa Taala, memuliakan para ulama, memuliakan para sahabat, memuliakan para tabi'in, memuliakan para salihin, dan kita tidak membezakan sama ada mereka masih hidup ataupun mereka sudah yakni meninggal dunia. Maka kemuliaan kepada mereka tetap yakni kita memuliakan dalam keadaan apa sekalipun. Dan bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, daripada cara dan adab ini kita berdoa yang boleh kita melakukan, ini bukan perkara yang wajib, tetapi daripada adab dan daripada perkara yang digalakkan, dibolehkan yakni kita melafazkan yakni nama mereka sebagai yakni tawassul, supaya Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan yakni doa kita, seperti mana yang dilakukan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi ini adalah bahagian yang pertama saya nak mengatakan apa kesinambungannya ataupun apa kaitannya dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita menyebut nama salah seorang yakni kaum salihin ataupun salah seorang yakni nabi daripada anbiya. Jadi ini adalah bahagian ini yang pertama. Bahagian ini yang kedua adalah berkenaan ini dengan kemusykilan yakni ramai orang yakni menanyakan Sayyidina Umar Al-Khattab dia bertawassul yakni kepada Abbas, dan Abbas masih hidup, sedangkan Nabi SAW ini sudah meninggal dunia. Dan dia mengatakan dalam hadis ini, yang dulu kami bertawassul dengan Nabi SAW, sekarang ini kami bertawassul yakni kepada Abbas bin Abdul Muttalib. Maka mereka mengatakan ini menunjukkan kita hanya boleh bertawassul dengan seseorang saleh selagi mana yakni dia masih hidup. Manakala yang sudah meninggal dunia diharamkan yakni kita melakukan tawassul, dan ada sebagian orang mengatakan syirik, yakni keluar daripada agama Islam kalau kita melakukan yakni tawassul dengan orang yang sudah yakni meninggal dunia. Baik, macam mana yakni kita nak menjawab ini kemusykilan ini? Maka di sini yakni harus yakni kita faham, bila kita bertawassul kepada Nabi SAW ataupun kita bertawassul yakni dengan para awliya Allah Subhanahu Wa Taala, dengan para salihin, dengan apa yang kita tawassul? Bila kita mengatakan kita menyebut yakni nama mereka apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan apa yakni yang kita bertawassul dengan? Jawapannya adalah kita bertawassul ini dengan kemuliaan mereka, yakni para anbiya dan para mursalin, begitu juga dengan para awliya dan para salihin,
mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemuliaan ini sama ada mereka masih hidup ataupun mereka sudah meninggal dunia. Mereka mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala apabila mereka masih hidup, dan setelah mereka meninggal dunia, Allah Subhanahu Wa Taala tetap ini memuliakan mereka. Allah Subhanahu Wa Taala ini tetap memuliakan mereka. Seperti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mulia pada waktu hidupnya, dan setelah ini Nabi wafat, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila kita melakukan tawassul, bukan yang ini maksudnya kita melakukan tawassul yang ini hanya kepada kehidupan mereka, tetapi kita melakukan tawassul dengan kemuliaan yang mana Allah telah memuliakan mereka. Maka ini tidak membezakan sama ada mereka masih hidup ataupun yang ini mereka yang ini telah meninggal dunia. Sebab ini pada hakikatnya tidak ada beza di sisi Allah Subhanahu Wa Taala antara hidupnya seorang nabi ataupun hidupnya seorang wali dengan kematiannya. Sama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang yang hidup tidak dapat memberikan manfaat, seperti mana kita mengatakan seorang yang meninggal dunia, dia tidak dapat memberikan manfaat. Tidak ada perbezaan ini sama sekali dengan orang yang masih hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi di sisi kita ada perbezaan. Yakni seorang yang masih hidup, yakni kita boleh bersalaman dengannya dan sebagainya. Kita boleh melihat bantuan misalan yang zahir yang dia memberikan kepada kita selagi mana dia masih hidup. Tetapi apabila rohnya keluar daripada badannya, maka dia sudah tidak dapat bergerak, dan kita menanamkan dalam perkuburan. Bagi kita ada perbezaan, tetapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada perbezaan, sebab segala manfaat dan segala mudarat datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang yang hidup hanya dapat memberikan manfaat dengan izin Allah. Begitu juga seorang yang sudah meninggal dunia, dia hanya dapat memberikan manfaat dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah yang memberikan manfaat, Allah yang memberikan mudarat, Allah yang mengkabulkan, Allah yang mengkabulkan doa. Jadi masalah sebahagian orang yang mengatakan kita boleh melakukan tawassul dengan orang yang hidup, tetapi kita tidak boleh melakukan tawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia. Di sini kita ada perkara yang kita nak menanyakan. Apa maksudnya? Kita boleh melakukan tawassul dengan orang yang hidup, tetapi kita tidak boleh melakukan tawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia. Apa bezanya melakukan tawassul dengan orang hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia? Mereka akan mengatakan disebabkan bila kita melakukan tawassul dengan orang yang masih hidup, orang yang masih hidup dapat memberikan manfaat. Manakala orang yang sudah meninggal dunia, ini sudah mati, dia tidak dapat memberikan manfaat. Maka kita menanyakan soalan ini lagi. Yang hidup ini, adakah dia dapat memberikan manfaat? Adakah seorang yang hidup dapat memberikan manfaat daripada kehidupannya? Maka hakikatnya kita mengatakan dia tidak dapat memberikan manfaat. Dia tidak dapat memberikan manfaat. Apa sebabnya? Sebab segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Manfaat ini datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, tidak ada perbezaan orang yang hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab di sini bila kita membicarakan tentang berdoa kepada Allah, kita membicarakan tentang yang memberikan kesan hanya seni Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bertawassul dengan para awliya, dengan para anbiya hanya sebab sahaja. Sebab dan kita menyebut mereka sebagai tanda kemuliaan, yang mana dengan kemuliaan Allah memuliakan mereka, kita mengharapkan Allah mengkabulkan doa kita. Maka kita tidak membicarakan sama ada mereka masih hidup ataupun mereka sudah meninggal dunia, sebab kemuliaan yang Allah memberikan kepada mereka wujud pada kehidupan mereka dan setelah mereka meninggal dunia. Dan bahaya orang yang mengatakan boleh kita melakukan tawassul apabila seseorang wali ataupun saleh masih hidup, dan kita tidak boleh melakukan tawassul kepadanya setelah dia meninggal dunia. Ini ditakuti orang yang mengatakan sedemikian boleh terjebak dalam syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia mengatakan disebabkan orang itu masih hidup, dia dapat memberikan manfaat, kita boleh melakukan tawassul kepadanya. Setelah dia meninggal dunia, sudah tidak ada manfaat yang kita boleh mendapatkan daripadanya. Maka ini perkara boleh terjebakkan seorang daripada syirik, disebabkan dia mengatakan yang masih hidup dapat memberikan kesan, yang masih hidup dapat memberikan manfaat. Sedangkan akidah Islam mengatakan tidak ada yang memberikan manfaat kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk itu saya akan memberikan misal. Cuba bayangkan jemaah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita memerlukan bantuan. Sekarang misalan, satu orang misalan dia ada meja dan dia memerlukan bantuan untuk mengangkat meja ini, daripada satu tempat kepada tempat yang lain. Maka dia lihat kawan misalan, dia minta tolong kepada kawannya
dia mengatakan meminta ini pertolongan untuk mengangkat ini meja ini. Maka datang ini kawannya, dan kawannya ini mengangkat ini meja, membantunya ini untuk mengangkat meja tersebut daripada satu tempat kepada tempat ini yang lain. Taib, dalam akidah Islam, maka kita lihat ini kepada perkara ini dan kita menanyakan ini soalan. Apabila manusia melakukan ini sesuatu ini perbuatan, apabila manusia ini melakukan sesuatu perbuatan, bagaimana manusia dapat melakukannya? Bagaimana manusia dapat mengangkat ini meja daripada satu tempat ini kepada tempat yang lain? Menurut ini akidah ini Islam, ini akidah Ahlus Sunnah, maka kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan perbuatan mengangkat meja. Jadi pada zahirnya ini kita lihat manusia yang mengangkat meja. Tapi bagaimana mereka mendapatkan kekuatan ini untuk mengangkat ini meja tersebut? Adakah kekuatan itu kekuatan yang wujud daripada diri mereka sendiri, ataupun kekuatan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala apabila mereka mahu yang mengangkatnya? Jawapannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kekuatan dalam ini manusia apabila dia mahu mengangkat ini meja tersebut. Maka kekuatan itu datang daripada Allah dan bukan datang daripada manusia. Maka perbuatan ini manusia ini adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia tidak mampu menciptakan perbuatannya sendiri. Jadi bila kita mengatakan seseorang itu membantu kita untuk kita mengangkat meja daripada satu tempat ini kepada tempat ini yang lain, maka di sini kita harus faham kekuatan dan kesan daripada perbuatan ini datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan daripada manusia. Ia datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan daripada manusia, disebabkan perbuatan ini manusia adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita menanyakan soalan, adakah manusia ini dia memberikan kepada kita manfaat? Adakah dia yang mengalihkan meja ini daripada tempat ini kepada tempat yang lain? Adakah dia mempunyai kekuatan untuk melakukan sedemikian? Jawapannya tidak. Jawapannya tidak. Yakni perbuatannya mengangkat meja itu ciptaan ini Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita menisbahkan segala kekuatan kepada Allah dan kita tidak menisbahkan kepada manusia. Itu sebab kita tidak membezakan manusia yang hidup dengan manusia yang sudah meninggal dunia. Kita mengatakan manusia yang hidup tidak ada kekuatan baginya, manusia yang sudah meninggal dunia juga tidak ada kekuatan ini baginya, sebab segala kekuatan hanya datang daripada Allah. Ini yang seperti mana kalimah la haula wala quwata illa billah. Tidak ada kekuatan kecuali daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab dalam Islam kita tidak membezakan manusia yang hidup dengan manusia yang sudah meninggal dunia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pengakuan yang mengatakan kita boleh melakukan tawassul dengan manusia yang masih hidup dan tidak boleh melakukan tawassul setelah dia meninggal dunia, dengan sebab ini manusia yang hidup ini dapat memberikan manfaat berbeza dengan manusia ini yang meninggal dunia, maka keimanan ini seperti ini menyebabkan seseorang itu syirik ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, disebabkan dia mengatakan yang masih hidup ini mempunyai kuasa untuk memberikan manfaat, manakala setelah dia meninggal dunia tidak ada kekuasaan baginya untuk dia memberikan manfaat. Dan dia menggunakan syubhah ini untuk membicarakan tentang masalah tawassul dan mensyarahkan hadis ini Sayyid Anas radhiyallahu an seperti mana kita lihat, dan mensyarahkan perbuatan Salman Al-Khattab, dan ini adalah perkara yang batil. Pada hakikatnya bila kita melakukan tawassul, kita melakukan tawassul dengan kemuliaan mereka. Bukan maksudnya kita melakukan tawassul bila mereka masih hidup disebabkan mereka dapat memberikan manfaat kepada kita bila mereka masih hidup. Mereka tidak dapat memberikan manfaat ini kepada kita. Allah ini yang memberikan manfaat. Tetapi kita menyebut nama mereka sebagai kemuliaan terhadap mereka. Dengan itu menjadi sebab Allah mengkabulkan doa kita. Maka kita tidak membezakan kehidupan mereka dan kematian mereka. Dan ini adalah perkara yang umum kita mengatakan. Sama ada kita membicarakan tentang Nabi SAW ataupun kita membicarakan tentang awliya Allah Subhanahu Wa Taala yang salihin. Bila kita melakukan tawassul kepada Nabi SAW, hari ini misalan Nabi SAW ini sudah meninggal dunia, adakah dibolehkan kita mengatakan Allahumma bijahi nabiyika Muhammadin SAW istajib du'a'ana? Ya Allah, dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW, kabulkanlah doa kami. Adakah dibolehkan kita tidak dibolehkan? Dibolehkan. Nabi SAW, adakah dia mulia hanya bila dia masih hidup sahaja, ataupun dia dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selepas dia meninggal dunia? Bahkan Nabi kita SAW, kemuliaannya ditambah oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Darajat Nabi SAW ini ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
para malaikat ini dan Allah Subhanahu wa taala berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka fi'il mudhari ini mengajarkan kepada kita bahawasanya ini adalah perkara yang berlangsung sentiasa. Allah sentiasa bersalawat kepada Nabi, dan salawat kepada Nabi adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu darajat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sentiasa pada tiap-tiap masa dan pada tiap-tiap keadaan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kemuliaannya bertambah dan bertambah dan bertambah, dan dia adalah manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila kita melakukan tawasul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka kita melakukan ini tawasul ini dengan kemuliaan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang Allah telah memuliakan kepadanya. Yang ini berbeza dengan kaum yang ahli bid'ah yang mengatakan kita tidak boleh melakukan tawasul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Nabi sudah meninggal dunia dan dia tidak memberikan manfaat kepada kita. Ini adalah kejahilan mereka dalam ini memahami apa yang dimasukkan dengan tawasul itu sendiri, dan kejahilan mereka dalam ilmu akidah yang mana mereka tidak dapat membezakan orang yang hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia, dan kenapa kita melakukan tawasul dengan para awliya, dengan para anbiya, yang mana mereka disebabkan kejahilan mereka terjebak dalam syirik, sedangkan mereka melontarkan syirik kepada umat Islam sampai hari ini kepada mereka yang melakukan tawasul kepada anbiya dan kepada kaum salihin. Dan ini kita lihat berlaku sampai hari ini. Apabila ada orang Islam yang melakukan tawasul kepada kaum salihin, apabila melakukan tawasul kepada Nabi SAW, mereka mengatakan ini syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya mereka terjebak kepada syirik, tetapi mereka melontarkan syirik kepada orang lain. Dan ini adalah seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, man kaffara faqad kafar, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengkafirkan orang lain tanpa sebab-sebab yang diterima dalam Islam, dalam pengkafirannya, maka kekufuran itu akan kembali kepada dirinya. Dan perkara seperti ini menyebabkan pecah belah dalam masyarakat Islam. Sama ada kita lihat di Singapura ataupun luar daripada Singapura, maka sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim, harus kita memahami perkara ini. Ini bukan perkara yang kecil. Ini adalah perkara yang besar di mana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak pecah belah telah berlaku. Berapa banyak takfir telah berlaku. Berapa banyak pembunuhan telah berlaku. Bagaimana kemusnahan kepada makam-makam para awliya dan para anbiya disebabkan kesalahfahaman ini. Jadi ini bukan masalah yang kita mengatakan masalah yang kecil, bahkan dia mendatangkan musibah yang besar. Dia mendatangkan kehancuran, dia mendatangkan perpecahan, dia mendatangkan kekufuran. Dan ini adalah daripada perkara yang perlu untuk kita mempelajarinya dan kita memahaminya, supaya kita dapat menyelamatkan diri kita pertama sekali, dan juga ahli keluarga kita daripada terjebak dalam bid'ah dalam perkara yang boleh menyebabkan kerosakan akidah bagi seorang muslim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita di dunia dan menyelamatkan kita di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini disebabkan masa, saya berhenti di sini insya-Allah, dan kita akan sambung pada minggu yang akan datang. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bisalihati a'malana wa ajrina Allah ya karim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.